Halo guys, kembali lagi sama saya Ferry MC Devil Eyes. Oke, so video kali ini saya akan berbagi sound effect buatan saya sendiri. Ini adalah sound effect yang saya kumpulkan seminggu lebih ya. Saya cari satu persatu itu dapat, dan saya kompres jadiin satu, itu hampir 20 lebih, dan seasonnya 11 MB. Oke, kalian ingin download, di bawah deskripsi itu ada link, ada MediaFire sound effect by saya atau by Ferry MC Devil Eyes ya, maaf. Itu kalian bisa download atau pencet linknya satu kali dan download itu di via MediaFire. Oke, jadi kalau kalian ingin mengekstraknya, ini kan berformat file, jadi kalian harus ekstrak. Oke, aplikasi pengekstrakannya itu ZArchiver. Kalian bisa download di Google Play Store ya. Oke, kalau kalian ingin mengekstrak, contohnya pertama kita pencet satu kali. Oke, maaf, satu kali, dan ekstrak di sini atau ekstrak sesuka kalian. Ekstrak di sini, ini tidak ada password ya. Sebentar saja. Oke, jika sudah, sudah deh, itu aja. Dan banyak, ini 20 lebih ya sound effect. Nggak mungkin ya saya jelasin satu persatu. Ini suspense, ini itu, dan masih banyak lagi. Ini ada sad musik, ada sedih musik, ada tonjos, populer sound effect, YouTubers, Note, Max Eller, Lightsaber, Kids sound effect, dan masih banyak lagi. Kalian tinggal download saja di bawah link di deskripsi yang saya cantumkan. Oke, so jadi videonya sampai sini saya, karena ini bagi-bagi sound effect yang sering digunakan YouTuber. Oke, jadi videonya sampai sini saja. Kalian bisa cek, komen, atau like kalau suka. Cek ke sosmed saya, nanti kalian bisa bertanya-tanya sesuatu. Oke, jadi videonya sampai sini saja. Bye-bye.